Рахазвайди Дагъустандин радио я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин гьукуматдин председатель Артём Здунован руководстводик кваз кьиле фейи совещаниедал образованиядин объектар эцигунин рекьяй цӀийи технологияр ишлемишунин месэладиз килигна. Эхиримжи йисара и жигьетдай технологияр хейлин вилик физвайди рикӀел хкуналди, премьер-министрди къейдна хьи, образованиядин идараяр эцигдайла цӀийи къайдайрикай менфят къачузва. Совещаниедал рахай эцигунрин ва ЖКХ-дин министр Малик Баглиева вич кьиле авай ведомстводин кӀвалахрин нетижайрикай лагьана. Ада цӀийи жуьреба-жуьре технологияр кардик кутунин рекьяй чпихъ авай артуханвилерикайни кимивилерикайни суьгьбет авуна. Артём Здунова талукь тир чирвилер авай пешекарар кӀанзавайдал фикир желбна. Вичин нубатда аялар патал образованиядин идараяр эцигунин карда цӀийи технологияр ишлемишунин лазимвиликай архитектурадин ва шегьеррин эцигунрин рекьяй комитетдин председатель Назир Гьуьсейновани малумарна. Министррин кабинетдин руководительди инал и месэлайрал гьар юкъуз машгъул хьана кӀанзавайди къейдна. Люминари просвещениядин центрдин директор Камиль Мегьамедова вичин нубатда дагълух чкайра ихьтин эцигунар кьиле тухунин тежрибадикай галай-галайвал суьгьбет авуна. Ада лагьана хьи, гъвечӀи хуьрера детсадни, школани, аялар ва чӀехибур патал спортзални, библиотека, культурадин кӀвалер ва актовый зал, Люминари центрни кваз еке комплексный центраяр эцигиз жеда. Хуьрерин чкайра инсандин уьмуьрдин дережа ва ери хкажунин важиблувиликай лугьудайла, Артём Здунова и проектдал гъавурда аваз машгъул хьана кӀанзавайди, тамам программани гьазурун лазим тирди къейдна. Совещаниеда республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Гьажимегьамед Гьуьсейнова, гьукуматдин председателдин заместитель, образованиядин ва илимдин министр Умупазил Омаровади, вице-премьер Владимир Лемешкоди, Халкьдин Собраниядин депутат Абдурагьман Камилова, са жерге министерствойрин, ведомствойрин руководителри ва масабуру иштиракна. Дагъустанда цӀийи жуьредин, яни экологиядин истемишунриз жаваб гудайвал кӀвалахдай кирпичрин заводар эцигда. Абур эцигдай чкаярни тайинарнава. Алай вахтунда республикадин гъиле ихтиярар авай органар инвестордихъ галаз икьрарар кутӀунин патал гьазур я. Абуру вилик эцигзавай кьилин шартӀарикай сад кирпичар акъудунин кӀвалахра экологиядин истемишунрал амал авун я. РикӀел хкин, республикада 44 кирпичрин заводар агалнава. Абурукай 23 завод Каспийскда, Карабудахкент районда авай. И заводар агалунин себеб тӀебиатдин михьивилиз зиян гуникайни ибарат тир. ГьалчӀай гьаваяр авай йикъара самолётар гьалзавайбурузни четин жезвай, рекье ачухдиз аквазвачир. Заводрикай хкатзавай гумари манийвал ийизвай. Гила кирпичрин заводар масанра чебни зиян тежервал эцигзава. Дагъустандин здравоохранениедин министерствода малумрайвал, республикада давамарзавай Земский доктор лугьудай программадин сергьятра аваз, алай йисуз Земский фельдшер тӀвар ганвай программани кьилиз акъудзава. Ам юкьван медработникар патал, тади куьмекдин къуллугъда зегьмет чӀугваз кӀандай ксар патал фикирдиз къачунвайди я. ЦӀийи программадин дибдин мурад хуьрера, шегьердин жуьредин посёлкайра юкьван медработникар хуьрера кӀвалахунал желб авун я. Винидихъ лагьанвай программайра духтурдиз са сеферда гудай пулунин кьадар 1 миллион манатдив агакьарнава, фельдшердиз 1,5 миллион манат гузва. Малум тирвал, чи ватанэгьлийри дуьньядин жуьреба-жуьре чкайра кӀвалахзава. Абурукай чна эхиримжи хабаррин программайра ара-ара куьрелди рикӀелни хкизва. Ихьтин баркаллу рухвайрикай сад къенин юкъуз Италияда кӀвалахзавай Жавид Къазиев я. Жавид Къазиевич Азербайжандин КцӀар райондин Ясса-Буба хуьре хана. Адан дидени буба Докъузпара райондин Миграрин хуьряй я. Азербайжандин мединститут куьтягьна, Жавид Къазиева Бакуда духтурвиле кӀвалахиз башламишна. Москвада аспирантура куьтягьна, илимрин кандидатвилин дережа къазанмишна. 1991 лагьай йисала бажарагълу духтур, алимди Италияда, Кувейтда медицинадин идарайра зегьмет чӀугуна. Машгьур алимдин къелемдикай 200-далай виниз илимдин кӀвалахар хкатнава. Абур дуьньядин са кьадар уьлквейра акъуднава. Алай вахтундани ада Италияда кӀвалах давамарзава. 23 лагьай февралдиз ва 1 лагьай мартдиз Махачкъалада Дагъустандин халкьдин майишатдин университетда гъвечӀи ва юкьван бизнес патал чирвилер хкаждай семинарар кьиле тухун пландик ква. Республикадин карчивилин ва инвестицийрин агентствода малумрайвал, региондин бизнесменриз пулдин такьатралди куьмекар гуникай суьгьбетар ийида. Бизнесдал машгъул жезвайбуруз чӀехи заказчикрин патай къвезвай месэлайриз килигдай, бизнесдин кӀвалахрикай цӀийивилер чирдай мумкинвал жеда. Ватан хуьзвайбурун йикъаз талукь яз Санкт-Петербургдин технический колледждин студентрин вилик дяведин вакъиайрин ветеранри, дагъустанвияр тир Мирза Мегьамед Мегьамедова, Загьид Гьажи Абдулдибирова ва военный журналист, запасда авай офицер Низамудин Къайинбекова шегьердин са библиотекада уьтквемвилин тарс кьиле тухвана. Тарсунин сифте кьиляй библиотекадин къуллугъчи Елена Голубевади чпин идаради Санкт-Петербургда авай маса регионрин векилрихъ, общественный организацийрихъ галаз кӀеви алакъаяр хуьзвайди, анал вечерар, выставкаяр, гуьруьшмишвилер тешкилзавайди лагьана. ИкӀ, алатай йисан эхирда шегьерда милли культурайрин кӀуьд фестивалдин сергьятра аваз Дагъустандиз талукьарнавай гьафте кьиле тухвана. И сеферда атанвайбурун вилик рахай Россиядин художникрин союздин член, республикадин представительстводин кьил Гьасан Гьасанова ва масабуруни йикъан важиблу вакъиадикай суьгьбетар авуна. Афгъанистандин дяведин вакъиаяр рикӀел хкана, ана дагъустанвийри авур иштираквиликай, игит рухвайрикайни суьгьбетар авуна. Гъиле авай делилралди, Афгъанистандин дяведа иштирак авурбуру советрин кьушунрин арада 140 кас дагъустанвиярни хьайиди къейд авуна. Кьилди къачуртӀа, Дербент райондай тир Аббас Исрафиловаз кьейидалай гуьгъуьниз Советрин Союздин игитвилин тӀвар гайиди рикӀел хкана. Февралдин и йикъара Свердловский областдин гьукуматдин дараматда сифте яз вири Россиядин бубайрин сад лагьай форум кьиле тухвана. Ана Махачкъаладай фейи делегациядини иштирак авуна. Форумдиз уьлкведин 80 регионда 350-далай виниз делегатар атанвай. Абурун арада Россиядин Госдумадин депутатар, Федерациядин Советдин членар, хизандин рекьяй пешекарар, экспертар, диндин деятелар, илимдин, культурадин ва спортдин векиларни авай. Махачкъаладай фенвай делегациядин кьиле шегьердин Советский райондин администрациядин кьилин заместитель, Дагъустандин кьилин къвалав гвай хизан, дидевал, аялдин ихтияррин рекьяй уполномоченныйдин патав тешкилнавай бубайрин советдин председатель Заур Амиралиев авай. Форумдин иштиракчийрин вилик Россиядин Президентдин къвалав гвай аялрин ихтияррин рекьяй уполномоченный Анна Кузнецовади Владимир Путинан тебрикдин чар кӀелна. Президентди форумдин метлебдикай, анал хизанда бубадин ролдикай, гьялзавай темадин важиблувиликай лугьузва. Заур Амиралиева хизан, аялар дуьз рекье аваз кьиле тухунал гьалтайла, чи региондин тӀвар мадни хкаж жедайди къейд авуна. Россельхознадзордин Дагъустандин управлениядин ветеринарный инспекторри Ярагъ-Къазмайрин пунктунал хаталу лифер законсуздаказ гъизвайбурун вилик пад кьуна. Управлениядин пресс-центрди малумрайвал, Азербайжандай Россиядиз къвезвай машиндин къенез килигайла, адан багажда 49-дав агакьна кӀвалин лифер авайди акуна. Лифер талукь тир документар гвачиз, къушарикай зиян авачирди, абурун хатасузвал тестикьарзавайди сертификатар гвачиз тухузвай. Къушарин азаррикай гьам инсанриз, гьам гьайванриз хата авайди фикирдиз къачуна, Россиядиз масадак фад акатдай азарар гъунин вилик пад кьунин мурадар аваз, лифер тухунин кӀвалах къадагъа ийизвай къарар кьабулна. Лифер элкъуьрна Азербайжандиз хутахиз туна. Гила чи корреспондент Сергей Абумуслимова Дагъустандин хуьруьн майишатдин университетдин бухучётдин кафедрадин къуллугъчи Азракъулиев Замирахъ галаз авур суьгьбетдихъ яб акалун теклифзава. Замир стха, вот исятда чаз аквазва эхиримжи йисуз, ингье чи республикадин кьил, заместителар, даже шегьердин мэрни кваз дегиш хьана. Квез чи чаз са гьихьтинди регьятвал, хъсанвал, дегишвал жедайди хьиз авани? Заз чидайвал, дегишвал хьун лазим я, вучиз лагьайтӀа, эгер атанвай цӀийи кьили, республикадин кьили лагьанвай вичин башламишнавай гафариз килигайла, гьикӀ башламишнаватӀа, гьа вичи лагьанвай гьикӀ вичин фикирдиз килигна ам авуртӀа, адаз, конечно, хъсан хьана кӀанзава. Гьелбетда, хъсан жедайдахъ заз, по крайней мере, умуд аваз заз, вучиз лагьайтӀа лугьузвай гафарихъ йигъадайвал лугьуз мад. Сад вилик уже авунвай крарни гьабур вичин гафарихъ галаз кьадай крар язва. Кала, заз чидайвал, за са вучдин ятӀани дегишвилер жедалан, хъсанвилихъ дегишвилер жедалан заз гьахьтин умуд авазва, зун йигъазва гьадахъ гьахьтин. Ну, гьелбетда, гила хьанвай са йисан къене аквадай хьтин хъсанвилер гьеле авачтӀани, ну, ахьтин фикирдиз гъиз жедай хьтин, умуд кутаз жедай хьтин вуч винел акъатнава? Винел гьеле ахьтин акъатдай хьтин, абур результат жедай вахт акьван заз чиз гьеле хьанвач, вучиз лагьайтӀа ам исятда, квез аквазва, куьгьне машатзавай инсанар ада акъудна, амуна, цӀийибур кьабулна, гьабур гъавурда гьат хьана кӀанда. Ну, дегишвилер, са гьихьтин ятӀани дегишвилер гьелбетда хьанва, вучиз лагьайтӀа, месела, если по линии Министерства сельского хозяйства ахъайзава грантар, там, пулар, гьабур, виликдай откат галачиз вообще садрани, садавайни къачуз жезвачир. Гила заз ван хьайивал, зун гила абурухъ галаз рахазва, гьана къачузвайбурухъ галаз абуруз. Гьабуру откат галачиз, гьа, къачузвай пулар гузва, например. Ам чаз исятда, может, виридаз хабар авач, гьахьтин дегишвилер хьанва гьа рекье. Къвез-къвез генани дегишвилерни жеда заз чидайвал, вучиз лагьайтӀа шегьердин кьиле авай атанвай касдини вичи лугьузва, са взяткани, са шейни галачиз вичи крар тухуда лугьуз кьиле, гьакӀ хьайила. Заз чидайвал дегишвилер жедай хьтин аквазва. Гьелбетда, гьар са идарада, гьар са кеспидин кьиле авай кас вич гъавурдик квай пешекар хьана хьуй, кар вилик фида. Куьн гила и хуьруьн майишат идара ийизвай кас я, институтда кӀвалахзавай кас я. Гьа и хуьруьн майишатдин министр исятда авай, гьам и вич гьи рекьяй пешекар яни, вот гьадан кӀвалах квез гьикӀ аквазва? Валлагь, гьадан пешекар, ада кӀел образование гьадан язва, адан зоотехнический Тимирязевский академия куьтягьнавай, сельхозакадемия. Но гьа рекьяй кӀвалах кьунвайди туш ада, вучиз лагьайтӀа там по линии МВД, там гьанра кӀвалахнавай кас я. Ниш гила атанвай кьиле вучни гьахьтин кӀвалахдал алай кас яз виликдай, гьахьтин фикир аваз кьабулнатӀани чидач. Ну, заз ван хьайивал, заз чизвайвал, гьада откатрин патахъай, гьа патахъай тӀимил кьван порядок хьанвайди хьиз аквазва. Политика исятда тухузвай, куьн гьадал рази яни, и виридан пай квай девлетар, нафт хьуй, газ хьуй, аналай чилин кӀаник квай мяденар хьуй, гагана бязи инсанрин гъиле, лугьудайла чна гьукумат лугьузва, ахпа гьа гьукумат гъиле почти что са шейни амач. Гьим дуьз политика яни, вообще им кьил акъатдай кӀвалах яни? Ва гьелбетда, заз гьукуматдин, конечно, хъсан абурни ава, хъсан тушир кӀвалахарни ава. И гьелбетда, абур са шумуд, са кучкадин гъиле туна хьиз вири, абур, куьне лагьайвал, медениятдин, вичери вири медениятда чиликай хкатзавай шейэр вири са шумуд, са виш хизан авач, гьабурун гъиле туна акуна дуьз жедач, гьелбетда, идак виридан пай квай шей. ГьакӀ хьайила гьукуматди гьабуру налоговая системада, абура гьакӀ регулироватьна хьиз, гьана къвезвай доход бюджетдиз атана, гьана перераспределятьна кӀанда дуьз гьар халкьдиз, гьар са касдиз территориядал яшамиш жезвай вичин пай агакьдайвал. ГьакӀ авуна кӀанда. Гьайиф хьи, гзаф вахтара чаз телевизорра къалурзава, маса уьлкведа халкьдиз такӀан са кар ийиз хьайила, вири экъечӀна, забастовкаяр ийизва, рахазва, кикӀизва, къал акъудзава. И чибур кисайбур тирвиляй за чидайди, лугьудайвал, кьилел акьахзава. Чибур, куьне лагьайвал, кухнярани гьанра рахаз чун викӀегь, экъечӀна вичин мнение лугьун патахъай, чи халкь гзаф патахъай зайиф я, вучиз лагьайтӀа. И Россияда авай халкь гьа патахъай са тӀимил кьван даже гзаф викӀегь я гьа патахъай. А и Дагъустанда авай халкь, абуруз ма югъ кятдал ма квез аквазва, ийизвай кӀвалахар вири исятда арадал, дуьздал акъудна. Гьа кӀвалахар аваз вири кисна ацукьнава. Исятда тай касди са вуж ятӀани кьаз чӀуру кӀвалахар ийизвай кас ацукьарзам ийизва. Ну, виликдай гьа и кӀвалахар чи вилик виридаз чизвай тир, ни вуч ийизватӀа, гьам ийизватӀа, халкьди секиндиз ацукьнава. Кала. Гафуна гаф акъатзава лагьайвал, ингье, исятдани Махачкъала шегьерда автобусрин, маршруткайрин къиметар хкажда лугьуз ванер ава, къал экъечӀзава. Ахпа за ина цӀакьра площадьдал профсоюзрин чӀехидазни зенг авуна, за лугьузва, профсоюзар Авал лугьузвай са ван яна авайди лагьанзава, куьне и кӀвалахдин вилик пад ян кьазвач. Халкьар акъудна площадьдал, са гъвечӀи хьтин вучиз ам акъудзавач, забастовка ийизвач. Авач исятда, гьа куьне лагьайвал, гьа халкьдин вилик, кьилик экечӀна ихьтин чӀуру кӀвалахар ийидай вахтунда авач гьахьтин чанда рикӀ авай инсанар авач. Инсанар авач, вучиз лагьайтӀа гьабурузни ам ийиз эхир. Гьабурузни эгер вилик экъечӀайтӀа, исятда ам экстремист я, ваххабист я лагьана са гьахьтин ярлыкни куьрсар кьуна. Мумкин, гьадаз ацукьар кьуна, гьа кӀвалахрихъ кичӀезва, гьакӀ ийизвач, вучиз лагьайтӀа вилик амур вахтунда гила атӀа вилик девир, ну, са кьуд-вад йисан вилик, гьакӀ тир ма кьвед-пуд йисан вилик. Транспорт патахъай заз лугьуз кӀанзава, и, месела, чун яшамиш жезвай район гзаф транспорт патахъай четин район. Вучиз лагьайтӀа экуьнахъ нисиндавалди, где-то сят 4-ралди маршруткаяр са гьалди къвезва, эгер сятин 6-далай кьулухъ, 7-далай кьулухъ вунда шегьердин юкьва аваз хьайитӀа, иниз хквез кӀан хьайитӀа, ваз машин, маршрутка жагъун гзаф четин. Вучиз лагьайтӀа или вун таксида аваз хтана кӀанда, или кӀвачи-кӀвачи хтана кӀанда. Гьа патахъай, и транспорт патахъай вообще Махачкъала атай вири мэр лугьузва, гьам вичин къайдадик кутада лугьузва, транспорт сакӀани кутаз жезвач. Чун яваш-явашди къвезвайди 8 лагьай мартдин дишегьлийрин сувар я, гьаникай рахадани дишегьлийрикай, са гъвечӀи хьтин абуруз поздравлениярни авуна хьиз. Има гьахьтин мад лугьуда, вуч, куьне. Ну, икӀ я ман гила, алай вахтунда чаз аквазва и дишегьлияр политикадани хьанва, бизнесдани хьанва, машиндин рулдихъни хьанва, виликрай хозяйкайри кӀвалера хуьрекар гьазурдай тир. Гила няни хьанмазни кафера, ресторан, аяларни галаз дишегьлияр хьанва. Ихьтин са тӀимил кӀвалигай къагай яргъа жезва. Са патахъай има хъсан яз гьисабзава, муькуь патахъай кӀвалигай, хизандигай къакъатзава лугьузва. Вири ихтиярар дишегьлийрин гъиле жезва, гьабуруз кӀандайвал тухузва. Исятда чаз аквазва жегьилрин арада мехъерар авуна са тӀимил кьван вахтунда арадай физвач, чара хъжезва. Виликрай гъуьлуь квачир дишегьли хьайи вахтунда вири адаз чапраз килигдай тир. Гила авай дишегьлияр кӀан хьайитӀа, физвайди, дакӀан хьайитӀа, физвай туш лугьузва, икӀ яваш-яваш, икӀ яргъай хьиз килигайла, и хизанар къакъатзава чун, атӀа маса уьлквейра авай къайдайриз элкъвезва. ГьакӀ хьайила куьне гьикӀ фикирзава, и дишегьли патал им кӀвал-югъ хьана кӀанзавайди, тахьайтӀа вири патарихъай гьабуруз ихтиярар гана кӀанзавани, куьн фикирар гьихьтинбур я? За лугьузвайвал, чна гьикьван гьа дишегьли кӀвале кьаз алахъайтӀани, исятда и девир гьакӀ физвайвал фейила, гьа виликдай гьикӀ аватӀа гьам кӀвале, ам как гьикӀ тир, хранительница чагай лугьуз, гьакӀ а къайда чагай всё равно кьаз жедач. Вилик физ гьукумат гьакӀ машиндин рулдихъни са бязибур абур гьакӀ вичин чара авачиз ацукьзавайбурни ава. Вучиз лагьайтӀа за дихьнин лагьай транспортдин рекьяй инихъ юлдаш кӀвалахал, мисал, аялар тухвана кӀанзава садикдиз, иниз, аниз, там какие-то секции, гьахьтин чкайриз тухвана кӀанзава. ГьакӀ хьайила садбуру чпин дишегьлийриз чирзава гьалдайвал. Исятда алай девирди, мисал, дишегьлияр кӀвалахрал физва. Почти гьа итимри хьиз са бязи дишегьлияр, гьабур хизанда пул къазанмишзавай инсанар гьабур жезва. Вучиз лагьайтӀа гьакӀ хьайила абур физ хтана кӀанда, абур, гьабурувай куьне лагьайвал, месела, вахт-вахтунда кӀвале тӀуьн, вун, гьабур, гьа кӀвалахарни жезвач. Ну, ахпа куьне лагьайвал, и халкь, дишегьлияр, например, абур хизанарни галаз тӀуьнар нез, там, куьне лагьайвал, аниз физва, уже кафейриз, ресторанриз. АкӀ, вот, им лагьай гаф инсанрин дуланажагъни хъсан хьана лагьай гаф. Ахпа къвезвай сувар я, гьакӀ хьайила дишегьлийрихъ элкъвена куьн мецелай са ихьтин тебрикдин гаф, ихьтин пожелание. Ахпа муькуь адаз лагьайвал, конечно, итим кӀвале чӀехиди хьана кӀанда, гьикьван хьайитӀани. Чилада чи са пайгъамбарди лагьайвал, эгер папан гаф винел хьайила, кӀвале итимдиз чилел жедалди чилин кӀаник хьун хъсан я лугьуда. ГьакӀ хьайила гьикьван а кӀвалахар хьайитӀани, конечно, итим хьана кӀанда кӀвалин кьейила хъсан я. Дишегьлийриз алукьзавай 8 лагьай мартдиз, муьжуьд лагьай, вуч лагьана, алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй чи дидейриз, вахариз, чи юлдашриз, аялриз, рушариз, чпин рикӀе авай мурадрихъ агакьрай. Чпиз дуьньядал ислягьвал хьуй, чпин кӀвале авай стхайриз, итимриз, бубайриз яб гурай, яб гудайвал хьуй. Гьабурун гаф вине, вилик амурай, вине хьурай. Спорт. И йикъара Докъузпара райондин ЦӀийи Каракуьре хуьре Ватан хуьзвайбурун йикъан суварин сергьятра аваз азаддиз кьуршахар кьунай районрин уртах турнир кьиле тухвана. Турнир Афгъанистанда вичин аскервилин буржи кьилиз акъудай Гьажиев Сократ Гьажиевич рикӀел хкуниз талукьарнавайди тир. Турнирдиз Докъузпара райондин кьил Абдурагьим Алискеров, райондин образованиядин управлениядин начальник Гъуьйибег Шагьвеледов, райондин кьилин заместитель Салигь Гьажимурадов, физкультурадин, спортдин, жегьилрин политикадин ва туризмадин отделдин начальник Агъашериф Агъаширинов атанвай. Турнирдив эгечӀдалди вилик райондин руководительди сифте виридаз Ватан хуьзвайбурун югъ мубаракна. И турнир яргъал Афгъанистанда интернационалист яз вичин аскервилин буржи кьилиз акъудайла телеф хьайи Сократ Гьажиев рикӀел хкуниз талукьарнавайди тирди малумарна. Турнирда Кьурагь, Докъузпара, Сулейман-Стальский, Хив, Мегьарамдхуьруьн, Ахцегь, Рутул районра 150-ав агакьна спортсменри, гьакӀни Огниво Дербент шегьеррани векилри иштиракна. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.